Ia, ia le atua ele nei tai au. Tai au foi ua whaapopoina ele atua lo tau soifua me se foi se o manta wola. Ia tātou te patipatia e peale anga le lei ma le alofa o le ali. I le suafala manu malo Yesu Keriso ia o te ofo alofa whaatalo fatuai sa moa ia i lau whaafonga anga. Tusai malinei au unanga ia ale Global Kingdom TV channel ia ilana por kalame o le maluta hao whaale nganga. Ia mai o maunga maulunga ia seo foina yo maunga iti ia whaatarofa tu foi le pa ia maulunga ma le mamalu. Ia o le tala le lei o na tūlanga whaalupe lupe ida. Na whaatarofa tu foi ia i au auna whale tua o uso ma tua whawhene ia o lo mātou nuti mea fantasi, o lo mātou au auna fantasi ia ile Global Kingdom TV channel, ia au wale whaasoina o ana fionga, ia mo i tātou pa anga umala ia whaatalo whātu, ia te oile suafa manu malo Yesu Keriso, au ona foi ma whalitua o ngā lue i whaafitai tau talo, whaafitai tāpua inga, ia mawalunga pēr se vi inga o le ali. Lau teiteina i tātou se talo, ia maamata tuaili tātou por kalame. Pa ia lama oe, e mamalu lama oe, sili ese lama oe tama. Pa lia foile nei tai au, lo wha maoni, ma lo sili ese, ma lo walofa i o mātou tangata, lo mātou au lia mai manuia, pa ia foile soluia, o le nei tua le lanulangi o mātou iai, le tua i le avi o le la māta ngofie mai ate oe. O lo mātou patipatia le o lo walofa mlo wanga le lei. Whaafitai tele tama, le ola male malosi o lau wha malo longa. Pai foi o lo mātou sa ngai ma fisilfai ma lo wantunu le nei tai au, ia ono o lo walofa. Mai se foi lau wha unga, lau wha malo longa, wha tino aia mātou ngā luenga whai tau lau malo, ba au lau wha unga i wha longolongo lau wha nau, mai se foi le mea whai ngā luenga. A vea lau upo se toi whangu, se toi wha manatu, ia e ti mantai o mātou penga wha le nganga, a o mātou o langa tau tua, ma le au auna, ma le mātou whaatali-talinga i ante oe tusa mau por kalame tama. Whaamanuia mai oe le nei tai hao ma walunga so viinga, so maulu mātou whaatau waana o Yesu. Amene, amene. Ia vi ia le atua le nei tai hao. Aleluia. O loo matua mata ngofie, ia le lau mua i wale tone, anai ia le sulu le la, ia o le anta ia le o le wha maoni o le tātou atua, ia whaafitai fo i le ali, ia ua whaitawina lo soifua, ia e mai se fo i se o mātou wola, ia e wha au popo a tātou waso whaitawina, a o tātou ia i le nei o langa le tū mau. Ia tari tonu fo i, ia o vangaia fo i nisi o ainga, ia le malanga le maliu male oti, o le loi mata malingi, ia pele ua tau mawai ma ua wha a mia i le atua. Ia o le upua Paulo, amen, absent from the body, present to the Lord, with the Lord. O le tātou esea ma le o langa le nei, whatoa ma whai o na tātou lulu lima, ma lo watua, ma lo tātou watua. Amen. Ia a o le mafu anga foile na fio mai ai Yesu Keriso. Aleluia, ma maliu, ma tanumia, ma toe tu mai. Amen. O lona wha moe moe, awa ni o tātou no nofo le tu mau. O lona wha moe moe. Amen. Ina ia tātou sao whanga antu le ola e wha mau. Amen. Fa mai tā vita e le toi sau tama. Te on te talo ai si o nā tali ili tama mo mua pāt sepa ia tā vita. Mai leo tā vita. Ina ua mawali unga ua mariu le tama. E le toi foi mai le tama ia te i tātou. Ai tā pena i tātou te o ile no whanga.
o le wa nga ia le tama o le ata foi le mo tatou amen fai wa amia ia o le ata manino lea amen wa alu o ia le no fuanga ai tapena o e tapena i tatou a wa e o lo taimi e o mai lo taimi o mai foi lo taimi ia a o saunia ma tapena ina i tatou ia mo le ola e fa ma o le afi ia marteio e tapenaina mo satani mo na mana au ele tapenaina mo le tangata pale ali on ngaluenga mamana le atua e atato faia ngaluenga la fia satani e fai ia ole unga foi leo tato ale mafo angale na fio mai ai Yesu amen ina ia au nei fano se tase fa tua ia te ia ai maua ia leo la fa ba bi ia leli amen o le tatou malu tai au fa le nganga le le tai au ia a fai fo na wa mangaia lu ngol la ai fa le tino ia ono le malu tai au fa le tino ia o tu langa ma le natura tatou te iai e te taua na tausi o tatou tino i mea ai fa le tino amen a le tu fa le nganga ia le iai se so atu ia te oele ni tai au ia tātou te tala noa ma tātou whasoa i lo tātou malu tai au whalea nganga i o tātou tū whalea nganga. Amen. O le a maua mai la le tātou whasoa i le tusi lea ngā luenga ia ilona mata upu e 5 ia mai le whai upu mua e whai upu sifuru ma le tasi whai aise tātou whasoa i le nei tai au. Ale la fai tau atu ngā fai mua fai upu e 5 e fai man tātou tusi fai tau ngā luenga le 5 ia o le tala masani o le fai upu la le mua ia e o fai upu e 5 a o le tesi te ngā tau anania lo na ingoa ma sa whaira la na aba na ia whātau atu le whanua wa tuu na tuu na ia whātau atu le whanua wa tuu whaana na foi mana nisi mea o le tau wa iloa foi e lana aba wa au mai a foi nisi mea ma tuu mai ile au apostolo e pule a wa whai atu Peteru anania e se ale mea ua whaatumu ai e satani lo loto e te pepelo ai le nganga pa ia ma e tu wai ma o e nisi mea o le tau o le whanua a o tu mau ele i whaatawina ele o lau lava ea a ua uma fōi ana whaatawina ele i lau pule ea se ale mea ua tu wai le nei mea i o loto wa ele pepelo i tangata a o le atua wa whanongo ana nia ia ona paulea o ia ilalo wa tola na manaba ona o ai leo o le matau tele ya te ilato uma o e na whanongo i nei mea pa manu ia maile tua tusa male faita wina o lana fionga ya tu maupea ya te ia lona vi inga e whaamamau amen ia o le tātou whasoa le nei tai au, po le tātou malu tai au, whale nganga i le nei tai au. Ia e whaupuina whapea. O le ngase ua, bawe o na maua le fo. Aleluia. Ia whatalo whatu fo i le aingo keriso. Ia lea ua mafuta mai le nei tai au. Me se fo i le songa i whawhengainga le tātou CEO. So ngai whawhengainga ia Mike Poreta, ma le whaitua ia Sarah, ma le nofu alo, ia bi ia le li, amen. Ai mai se fo ki ne te o le lau mua, i Pamastanof, whaftai anga le lei, anga lofa le mafuta mai, ia ai mai se fo nisi o tua whawhine, ia au na le atua, mwharitua. O le ngase ua, mabeo na maua le fo. O te loa a tātou maua i ngase. E le ai ase si mea e tātou te nau iai. Ia mawe o na fo ia le ngase.
ia vave a fai fo se ngase matautia ia o le tātou nau ta inga mo le tātou manaonga ia vave ana maua se fo ina ia tiuai le ngase ina ia toi whapoisia o le tātou malosi le ngatau i tātou au na ia tātou whanau foi tātou te e mamai loana ia tātou whanau o le manaonga amen ia vave ave whare mai o le ase vai ngā fō mai, pe maua mai nai whala au, amen. Ia a whai fōre nā, ia pe maua mai fōi se lau ti, o na fō ai le, e pe o na iaina i o tātou mātua. Aleluia. E iei fōi ni se ngase o le tuspa ia, sa umi fōi o na whea ngai ma ngase. E li se ngase pe tōru walu e tausanga, o le se fururua e tausanga, o lono winga e faisi umi. Ai o le ngase le la tātou tala noa ia ini nita e au. Whawhetai ia o le babe o le fufo. Amen. O le babe o na maua le a fo. Le tonga fiti o le ngase. Ia po le fo whapongai o le ngase. Ia po le fo mai. Na mawhai ai o na fufo le a fo ia le ngase. Anga wha solo mar COVID. Pisi lo ma le ausai en tisi, pisi ma fō mai mawalunga o lea malo, ma lea malo. Se i tausa ili po le ase a foi. Se fō le wha mai el COVID-19, onga ua whai se matauti. E whai la si umi, o whaanta amilo ngā yo inga le ausai en tisi ma le fō mai. Whato a maua le tui, whato a maua le medicine, Pato a maua le fofo le ngase. Ua toa tele soifua maola. Ua whano. Le ngase le la tātou tala noa le neita eo. Whawhetai o le vavi o le maua le fofo. Amen. E tā ua ma whaulu tala ina le tusi le nei a ngā luenga. O le tusi o ngā luenga le ua apostolo. Lua o le tusi o le nganga pa ia po le tala mai o le uru fale mai o le nganga po ia i lalulani. Amen. Lunga o le maunga o Sinai, na tala mai ai le uru fale mai o le tūla fono i lalulani. Te tala mai tusia ale fai au evangalia, a mātaio tala mai le uru fale mai o le alo o le atua, o le pepe o petele ema. Amen. Ia i le whenga inga fau. A leo tanto o mai tusia ngā luenga, ia o le tusia le nganga pa ia, po le uru whare mai o le nganga pa ia i laulani. O le tustala o le tusia na tusia le fo mai o Luka. O le na so tau au, ia pe ngā lulue fantasi, ia male apostolo Paulo i le ngā luenga. O Luka fo ila ia o le tustala o le tusi o le evangalia Luka. Amen. O le taimi le ta ua mai pea le au e tutonu o le tusinga le nei a mata mai le taimi le aso na fio ai e sui le langi se ia o mai i le taimi na fale pui ai Paulo i lona fale pui inga lona mua pea ma le lua te usanga. O le mau, ma le talitonunga, o le vai tau pea ma le ti a e ono tas, a ngai le ti a e ono lima, na tusi ai le tusi a ngā luenga, o le ti a, tausanga, o le ali, ti la mo, tausanga, lumanai, le mesia. Amen. E iai le whapongai ma le mafuanga na mafuai o na tusi a le tusi. Amen. Mua. O le whaelo mai o ngā wenga. Whaauaua Yesu Keriso mai le langi. Le ana ia amataina maha o ina. E te maua i le mataupu mua ngā wenga whai mua. Lona lua. Ina ia maua se ai ngā lau tele. O le whanau mai o le kalesia. O le whaavaina o le kalesia. O le atina ina o le luai e kalesia. Lona tolu,
ina ia faalia le mamalu na fausia ai e Keriso lana e kalesia. Amen. Olona lima. Olona lima o le Sambali ia po le fe au o lo tau mori mai e le tusi mo i tātou. O le mafu anga ma le whaapongai na tusi ai le tusi. Amen. Alleluia. O le tala mai o le luai a whanau mai o le kalesia, o le whaawaina o le kalesia, ma le atina ina o le kalesia. Lona lua, o le whaalia mai o le mamalu, ma le mamalu o Keriso na fausi ai le kalesia. O le vaenga lona lima o le tusi. O lo tala noa mai i le Sambali po le fe au tau mori o lemo, tau mori mai e le tusi ia i tātou. Alleluia. Mua. O le kalesia i le avea ai matino Keriso. E le mawhai o nangalue ina le kalesia, po por kalame le kalesia, e tusa mal finangalo Keriso, pe au ngoa male sosoani mai le ngang pa ia. Lua, wana o le mana o le nganga pa ia, e whaatau nuina ai. Amen. Le mea tau o le tōwhinga tele po le Great Commission. Alleluia. Le fai mai ai le Sakaria, e whawhai upoe ono. E le o le fita, e le o le malosi, a o le nganga, a o lo wanganga, o Iova le o fetalai. So e le mawhaila na whaatino na ngā ruenga la u apostolo, le fōwa lafo mai a te tātou, pe au noa malenganga, o le nganga, mana o le nganga pa i a tātou te ngā rue fantasi ai, i lona fesoa soani mai, e whaatino, whaatau nuina ai, le ngā ruenga Keriso watu ina mai i a te oe mai tātou te whaatau nuina. O le ki vespo o le whai upu e li lifa i ai mawhau ngā tūstala. Amen. E te maua ni ngā ruenga mta au mua. A o lona whai upu e manu. E maua e o tau le mana, pe a whio ifo le nganga pa i ai lunga i a te o tau. E whaifo i o tau ma mori mau. Mori mau ai. Pa mai Keriso, mori mau i a te au. Tātou te leo e mori mau ni lotu. Tātou te leo e mori mau ni tai. Tātou te leo e mori mau. Mori mau Keriso. Amen. Pai leo i tātou ma mori mau a Keriso. Mua o Yerusalema. Tu mai tonu le bai tau le ne wa tātou iai. Ma le taimi le ne wa tātou iai. O e ai te tala noa i te tonu o lou a inga. Alleluia. O atu lea ia iuteia uma. E le ngā se afo iuteia o iuteia uma. O lo wha, solo lea o na whalau tele, le whale ie o lo whale mori mauaidea. Lau mori mauina o Yesu Keriso. E o ato i Samaria, amen. No o le i turu inga o le lalolangi. O le ata manino fo i lea oe. Whaftai le au so. Tolo pulou mo whaftai le au so. E le ingata i Yerusalema. E le ingata i Iuteia o Malama. E le ingata fo i tonua Yerusalema. O i tonu o Samaria. Ngai mata. Mai ai le tumu o Iuteia o Isala elu sa ia pae lalo i Yerusalema ele ingata ai. Fina ngalo le atua ia o mai ia Samoa. Nango Samoa o ia o le tulu inga o le lalolangi. Ne ngā ruenga wha mori mau. Mori mau iai, mori mau le ngā ruenga i Yesu Keriso. Na tāpenaina masaunia o le wha o le tanga mo oe mai tātou. Amen. O le ngase ua vave maua lona fufo.
E te puni le tusi el mata upo e wha. Ma naia ia o le wha tō whala inga. Ai mai se fo i se nganga na tupuane ia panapa. Aleluia. E leo tau mai le tusi pa ia i la u whai tau atu iai. Pe iei se a ingo panapa pe i fo i sana whanau. Amen. Paule mea lo tala mai sa iai le whanua o panapa. Ai leo maua foi pe fia ni ona whanua. Aleluia. A le taimi wa mata ona whanau mai, wa whanau mai e kalesia. Aleluia. E ala le afio mai o le nganga po ia i lunga o le afiafe o pito lunga i le aso Pentekoso. Aleluia. Le ala ua whai mai ua tutele ala tau mea ma ua nganga e tasi. Tofi le areto. Aleluia. Ma ua maua le o le atmosphere. O le a. O le sio manga le nganga pa ia lenga lue ina ma ua tupu i loto ma fina ngalo o tangata. E ai se tō whama se manatu ia panapa. E te tauna whaataula u whanua. Ai avele se leni. Po le tupe. Ia pe telu ma le auso. E fe soa soani mo le ngaluenga. E le ngata o te tonu o le mafutanga. O ngā lea ua mafuta le auso o ma taulia lei. Se lau lua se fulu lesa i lunga o le afiapia o pito lunga. Ma i la tau sa wha longo atu. Amen. Aleluia. Ma taulia tonu wafe le la unga mua pe telu. Lea na wha o leina. O lea la wha me watu utele a la tau mea. O lona winga ua. Au fantasi ma fa poto fantasi. Se leni mai lea o mea tau mafa mai lea. Aleluia. Wa amata o na fau le maftanga. Le ngata o le tufa le nganga o le maftanga. O le tufa le tino. Dena mafuai. O na fatau le fanua o panapa. Ai ander se leni. Ia o fetau i foi ma le winga o le ona ingoa o ia o le tangata wha mawhanawhana. Amen. Le alawa mea le ingoa le winga o le inoa o panapa. O le wha mawhanawhana po le tangata wha mawhanawhana. O fetau i le lei ma le mea le wa ai lona manatu mo lona mawhauwhau. E fia whaatau le whanua a maua le tau le whanua. O na ave leo le tupe ia petelu. Ina ia pai ai le pule le leia petelu ma le auso a wala le mafutanga. Amen. Wa tapuni leo le mata upo e fatu so leo wapo. E maua le whawhatala e anania masa whairu. Aleluia. E vai le kamala leo panapa. Pia le yeso na ainga posa na whanau. Ala le walu whaataulo na whanua. Amen. Au ta ua. Amen. Anania le masa whaira. Ile a te tala mai o le mata upo e lima. Ma taulia te puni le mata upo e wha. Ma nei ala ngā ruenga panapa. Le lopo o poloa. O le pola lea leanga. Pea. Aleluia. Kasi lo leo la whaakitinga o aleanga. Ia, te ilo le atao e whaatau whanua. A tato mata ia i tala. Amen. O Anania, malona tōlua o sa whaira. O Panapa, e whōringa mai, na Panapa na whaiala na whai unga e whaatau whanua. Ai o mai ia Anania. O le ua iai lo na ainga. E le whapele e le anga ia e fo ia sa whaira. A waile o tusi mai po waile tangata. Aleluia. Ale mata matanga i. Amen. Aleluia. A tasi le loto Anania. O yo pana. Pipi whawhaingo fielan whaila na whaiunga. Ai o mai loa i le lua manatu. Aleluia.
E peila o tātou te mamai ai. Sa manaia le amatanga o le la, o la loto mo la mafaufau. Anania sa whaira, wa umana e whaatau le whanua lea, maua le tupi, o na ave lo lea i o. Amen. O le winga o le ingoa Anania, i le whaperetania o le grace, o le alofa tū noa. O le winga o le ingoa sa whaira, o le beauty, o le lale le. Ese le mānei au winga o ingoa, o le tō lua lea. Anania, o le alofa tū noa. Sa whaira, o le mātango fie. Panapa, o le wha mawhanawhana. Amen. Ai mata la mata tilo ie. Le ai ma se wha le tonu o winga o suafa o tangata ni e toto. Hallelujah. Alofa the grace, po le alofa tu noa le winga o le ingoa o Anania. O le atua o le alofa tu noa. O le moli maile mea tau o le alofa. I le ingoa, ai la o le mafua, anga le wa alofa Anania, o na o le winga o lo na ingoa o Anania. Amen. O le alofa, wa mana o a ye wha tau le whanua, ame le tupelea, e whaatau nuina ai le winga o lona ingoa o le alofa e ave i apete. Wha o popo mai lofo i lea ma le winga o le noa o sa whaira. O lea, beauty po le mata ngofie. Anania ua matuai ma neia ma mata ngofie le whaato whala inga lea ua e tala noa mai ai. Hallelujah. E te lori tangata le whaalongonongo le tala noanga le, o Satan. Hallelujah. Anania, o le winga fo i leo lo ungoa, o le tala lea sa whaiba, te a. O le winga leo lo ungoa, o le beauty po o le lale lei, ma tua mata ngofie ma lale lei, lei unga lea wa taho iai, whaatau le whanua, a maua mai le tupe, ona ave lo le iu. Amen. Lea lai ka milo i Santani. O le tala lea, o le tusi foi lea, o le fato a appeal mai lea por fato a fae, i loa mai lea o le tama lea, Satani. Hallelujah. Ma nei o le mafutanga e mama atam, the presence of God. Ai nganga uru fale mai ya. Amen. Faile la tala noanga ma eba. Pasi mai ya atam. Ngā lai ngā tuli ese mai lea, mai le mamalu o lea tu. O mai foi lea le uruai a inga, o le tuspa ia o atamu ma eba. Le ua, ta ua o le a inga, whanau mai le tama, patua o kaino, ma le tama no na lua o apen. Amen. Mai nganga uru fale ai le uruai a inga, o le tuspa ia, aluatu a foilea, whaavevesi le ausolea, na mafuai o na maua le lua i fasio tangata le tuspa ia. Ono lea, le kamalava le nei. Hallelujah. Ta foi ke ia foi, baba ia tu le lua i milionea tuspa ia, o le tamo yo. Amen. Pungano foile ilumo le atua, tau ye yopu, ma nei ole maftanga yopu, nolo na ainga, tamau ainga, le aise me popole ai, ele misi la na whainga taulanga, i lea tae au, ma lea tae au, ilumo le atua, ave iai lona mana onga, ina ia, anga le lei matausi si ana whana. Vai punga mai a foi, ka lepe male maa, ka lepe paleanga umale tamau ainga, na o ai le tino yo. Hallelujah. Ai uma foi le taimi le fase fulu aso le anga pongia a Yesu. Ai ponga mai a fon tamano.
I le lua inga le ngatuli mai lola inga e Yesu o Satan. Hallelujah. Ai a fio mai le nganga pa ia. Amen. O le wata pena le au so. E a fio mai le nganga pa ia no fo tupu I te tonu o le au so. A wale ngā nuenga le a Yesu le watu I le au so. Amen. Ma nai a ia o la unga mo mua pe telu toru wafe tangata. To e la unga pe telu li maafe ua tupu le kale sia mata mai le tangata. So e awala mai loe. Amen. Ile maftanga. Nga le sao I o ia panapa. Ale la uo mai ia Anania ma Safaira. Amen. Mai tau Samoa. Alofa tu noa le winga o Anania. Matango fie pe la le winga o le ingoa wai. O Safaira. Ona fatau lo leo fanua. Amen. Le watonu ma wai ule fa le la fono ia ma le la maftanga. Amen. Fatau fanua. Ala no fo le mai tau le lei ma tau lia o le ngaoi ma mai Yesu le sesi me sau sau na ngaoi sau lo ngaoi le winga o le ngo Anania o le lofa tu no ngaoi le winga o le loto le winga o le ngo Safaira o le mata ngo fie nga o palasi lo tu pe lu mo tau el fanua oso mai lo malita malo malita masatan. Amen. O inga nga sui e loa malefai unga. Mal o le tala mana malama. Sui e loa I malefai unga. Le mafua anga la leo le ngase. Hallelujah. O ngō leo wasau ngei le li ile. Mamoni mai le ngase mafaufaunga o Anania. Hallelujah. Le lofa tuno. Ma Safaira o le matango fie ma le la le lei. O na suia lo leo le lofa tuno. Suia le la le lei. Amen. Ilea. Amen. A wisi mea. Ai tu wisi mea. O le ale. Le ase awa onga ma se taua. O le vave o na maua le fofo le ngase. Mua. E te maua le fai upo e tonu. Mua se I tau fia ai bea. Le wha po ngai o le ngase. Wai le wha po ngai. Wha mai le fai upo e tonu. Awa fai atu pe telu. Anania se ale mea na. Se ale mea wa wha tumu ai e Satani. Satani lo loto e te pepelo ai le nganga pa ia. Ma e tu ai ma oe nisi mea o le tau le whanua. Vai, se ale mea ua whaatumu ai e Satani lo loto. Ma ngai ia le mea sai ai le loto Anania. Po le mea sa afa, sa afa le mea sa le alofa tu noa sa tumu ai le loto Anania. Te ale mea ua whaatumu ai e Satani lo loto. O le pato ta ua mai leo Satani tusia ngā nuenga. Hallelujah. O ia lea, o le whaapongai, o le ngase. O le mafua anga na babe ai na maua le fofo le ngase. E lele I titi le ngase. Ai mata tu iai. O le matua te lema, o le tamale au tu mai le ngase po le tangata le pa. Po ngai ai le ngase ma mafua ai le ngase. O Satani. Na kuri ese ai a tamu ma eba ili po ia ma le mamalu o le atua. Na mafua ai le lua I fasio tangata I tonu o le tuspa ia.
na mafuai ona o pua ngā ma mawhatianga ia yop. Amen. O ai lava i la tau sa e tātou mata li tuspa ia. Amen. Na o iai pua ngā ma whaingata. E mafua mai o le tangata le. Aleluia. Ale wo so sao ale tangata le. O so a ile loto e whai ai le filifilinga. Aleluia. O le loto e whabaenga o le loto. Aleluia. O le loto e iai lo mawhauwhau, e iai lo malamalama, e iai lo poto, male ata mai. O le loto lona lua e iai mo mio langona. Tolu e iai le mawhauwhau. Wha e whai ai le tātou whai, unga decision making. E whai ai lau whiwhiringa, e whai ai foi, lau whai unga. Oso tama, oso saoa i le loto, leanga o le loto e whai ai lea. O le loto, e whanau mai ai lo malamalama, whanau mai ai lo poto, whanau mai ai lo wata mai. O le loto, e te langona ai, le musumusunga, po le musumusunga le nganga po ia, po le musumusunga satan. Tolu, ia, o langona e whai ai lau whiriwhilinga pe sao, po le mea o le whai unga sao lea, po le whai unga ele sao. O na whai lo leo lau whiriwhilinga. Mea la wha mai ia fo ia. Ia le mea ua whātumu ai. O ai le whātumua. Whātumu e satan. E matau leo le ia le ainga le atmosphere o le nganga pa ia. O le move le nganga pa ia. O le ngā ioi le nganga pa ia. Ai fōringa mai. E le o whātumuina le loto. O anania i le nganga pa ia. E se la le tangata le wha me pete. O ai, o satani. O ia tonu alea, o le wha po ngai o le ngase ngase. O le mafua anga ma le tāua lea, o le vave fofo le ngase ngase. Amen. Ina ia tāu fia i le ngase ngase. Tango lepa mai longo vinga lae. Fasio tangata le tua po le nganga pa ia, wala inga fasioti anania masafai. Kei loe ku umi lo le ngase pipisi lo. Wale toe au ngase tonga fiti le tātou ngase. Ata oto e oti, atu fo i e oti. Amen. Kako mata ile mai leo al COVID ile fatu au matune. Nga makua pisi ngai scientisi. Ai mise fo mai maulunga. O lea malo, ma lea malo. Wa ia tu fo ila si fo mai. Lea na whātau teia mai le medical site o le health department America. Ia leua whaamsinoina la na ngādwenga. Ale winga o le tala. O le tau, nga sue po sainga na mafua mai, se sue po ai le whapongai. Sue sainga po ai nga whapongai ai po pe mafua le tangata, pe na mafua le manu se tulo. Lenga o le sue le whapongai mo le mafua anga o le ngase. Amen. Ai whawhetai le tātou ngase. Na vave maua le fofo. Aisea, na oso sao ape telu i tangata le ponga i ele wha. Le ale mea o wha tumu ai e satani lo loto anania e te pepelo ai. Wha mai petelu, e kele o pepelo ia, mai o le, e mi ngoi mga ioi le nganga pa, ia wha mai petelu, e kele o pepelo ia hau, kele o pepelo ia Yohane, kele o pepelo le maftang,
O le ke pepelo sao le nganga pa ia. Le nga o lea. O le nga ioi le nganga pa ia li taimile. Aleluia. O ai le tamal pepelo. O Satani le tamal pepelo. O ai le pepelo. O Satani le famai. O lo famai Yesu le o forsai o mala tusio. O lo tau tama. O ai, kala ngoa ya Lucifero po Satani. O le sifio pepelo. O ia foi o le matai o le pepelo. Lea la o sau ngei. Aleluia. O le mafua anga lea ma le pongai o le vave fofo, o le mau o le vave fo le tantou ngase. O nga ua maua sa o ale ka ngaka lea nga mafua ai. Amen. Wa mai lea o le afo e fai upule tu. E te pepelo ai lea nganga pa ia. Ma e tu ai oe ma oe nisi mea. O le tau o le whanua. A o tu mau ele i whantawina. That's yours. Ai ngā ua maua mai le tau. O ngā. Le lua tau tinonga lea Anania ma sa whaiba. O le wingo lo ngoa o le alofa tu noa. O le wingo o le ngoa tina o le mata ngofie. Ngā matua mata ngofie le lua whai unga sa whai. A maua mai le tau ona ave lea ia Peter. A le vai panoa la lea ua whata le mafua anga le whamai Yesu. Aua ne ia. Aua ne i maua se nofo anga o Satani e tu mau ma nofo mawai i o tātou loto. Hallelujah. E lope saulo Satani. Bai mai le loto o Anania. Ia lai makua te leo le whailonga fesidi lai le loto. Pe ave, pe tu. Pe ave, pe tu. Maua mai lo le tupi. Mama ai lo ma le to lua. Fai lo leo la ken kamo. Pe ave, pe tu. Pe ave lesi, pe faafa. Amen. Sao mai lo ma le fili. E lo le tu tātou te vai. E longo fia le fili le tu e te vai ai mo o vai ai. Punga mai lo ma le tama i le tu tonu a ta te vai ai. Sau lo a mai ma le wha malos. Wa le vai e wha malos. Amen. O le mafua anga lea. O le vave fo le tātou ngase. Se ia, se ka fia le wha pongai o le ngase. Dan mafua anga le mai o le tama. O le fulu, ia mai le fuala au ngau tātou loa le whapongai o le fulu. Ia mai le fuala au e vave ai. Dan whapongai o le tama. Ia i loa, ke koe ngā mai fo, le kou ke mawa, ai fo am kou mata i fu waso solo, ia o le esi nunga ia te mata, ala e kou ke ngongofu. Ave ese le esi. Oe ave ese le esi ia malir ko inga malo mukua. E ka kou ke sa ili tonga fiti. Ina ia, o le tātou mana onga, ia maua le whapongai le ngase, o ngā vame lea o ngā whai ei se fo. Amen. O le vahenga lona lua. Tā ua ai mamatanga o fie, le vame maua le fo le tātou ngase le nei taia. Amen. Nei so solo le ngase. O na whai ngata leo na fo. A fai foi ue. Usuli nei tai au. Fai foi pule ala foi sau. Ngā nuenga o fai nei tai au. Ia o le ita foi o le si le ngase. O lo tō tā mai. Ia. Nanga o ia tupunga mai ai le ita. E iei foli tū la fono le ita. Tala noa toi foi sesi fa soa. Awane i ngoto le la. O tātou wita pēr. Aua foi ne i maua se ava noa
e tu ma wai le ita ia i o tātou loto. Da ngol ngā luenga lea satan, so a whai poila te ita le leita e au, tau ma whaia ia mamir fufo na fo ia lo wita. A whai poila te tō tā mai, ba ai ase fuala au e mamir na fufo lo tō tā mai. Inga nge ia, ina ne i tātou wanga sala, o le talanga Yesu le uso o mala ukusiu. Danga e matua lo le ita ma ua whaatistele ina le ita. Na whai lo le tātou le mea tātou te anga salai. So vawe na fufolo ngase o le ita. Vawe na fufolo ngase o le tōta mai. A whai furo ngai ke ika le lo matua le nita e au. Io isi whale inga e whaise lua i pukofe ngai whai fole iei. Sorry, mom. Te whai ngofia ia tātou sorry a tūranga ia. Hallelujah. O le ale ngase. O lo tātou mauai. Ngase whai ngofie, ngase whai ngata. O lo mana onga mo le tātou mana onga. Ia wame maua whaapongai le ngase. Pōle mai. Ona fufo, maua fo i leo le fufo. A whai fo wa lewa na ngase. Amen. Ai te loa e tele italia ina le fo mai o Yesu Keriso lona suafa. Amen. O le mambe o na fufo na maua le fufo lo ngase. O lo whaau whale mua le fo mai e a bea maua li i mau whaon. E ala l'Italia o Yesu Keriso e whai ma li i ma whaon. O na whato ama whai lea le fo mai. O na ulu whale maima. Fo ia ma kiua. Ma fofo lo ngase mo tātou ma. Ai a whaina o na tātou loa Yesu Keriso. Ai tātou te le taliaina Yesu Keriso e whai ma li i ma whaon. Sorry lai le whai lai fo mai na tau wafo e le loa fo mai o e ma. Aole taimi tātou te talia Yesu Keriso e whai ma li i ma whaon. Amen. Sila fia fo i le fo mai oe. Sila fia fo i le whaapongai o lo ngase mo le tātou ma. Ona fo ia le ai lona mana. Amen. Lona lua. Me iso solo le ngase. Ona whai ngata lea, ona fufo. Te maua whai upo e wha. Ka mai whai upo e wha. A o tū mau ele i whaatawina ele o lau lava e. Wa uma foi ona whaatawina ele i lau pule ea. A se ale mea ua tu waile nei mea i lo roto. Ua ele pepelo i tangata. A o lea tu. Ele ngata na pepelo i ansata. O ia ile nganga pa ia. A le ua toi o mai. Toi tu mai le si vaenga. Ua pepelo i le tua. Aleluia. O le tama o le atua. O Yesu Keriso o le atua. O le nganga pa ia foi o le atua. O le mafu anga le o le bambe fo o le whaafita uli po le ngase. Ina ne iso solo le ngase. Ana sao i le ngase. Ele maua se fo. Ta lo fai ngai o inga le nganga pa ia. Amen. Anga sao ile ngase le wa ya anania masafai bro. Amen. O le sosolonga la le o le pepelo. Ile amaka mai le lua e kalesia o le sosolonga le o le pepelo e kalesia. A kongwa fai ngai mai kai me la mi ki fai ai longa. Danga nga fofo mua i le ngase. Nga iso solo le ngase. Amen. O le ale tūlanga le mea sa iai le talitonunga ma mawhauwhaunga na nia masawhai. Ai talo whai le anga wauru fale mai le papo ngai o le ngase.
mafuaaga lea momoa i tatau ana taofi ma tafia lo i le mai ma le gasegase lona lua e lelei le taofi i gagei sosolo aa o le gasegase o ga faafaigatā lea o gikiua pe foia le gasegase ia pe pipisi fo'i le gasegase iai mai pipisi haleluia aia i lana magaia ia kei loa iai le taimi fo'i lea le ua ulu fale Iosua ma le nuu folafolaina o kanana haleluia lea la la amata ona o sofaia Iesu o ia Iosua ma i latou a malolosi o Isaraelu ia nuu nei o loo nofoia le mea sasavalia e Aberamo haleluia patonu lole o sofaia Yeriko o le tala masani fai le leia le fatonunga le atua ia Iosua longo le nuu fai le nuu pe fai le autau awange i avesea i sesi se mea o le aulo po le ario po atu ai ngala ei mantango fie titono Yordana o yo titono Yeriko fasa awane i ave sesi ia aitalo fai e vaua punga mai ta malofa o ngale ai ngau akana akana ia amen e fato au fale le nu fola ina o le lau ele na fola le fe ngainga atamu o iai foi ale atua ma Aberamo o le lau ele na e savalia ai amen yo walofi mai o le lau ele umane na te fo ina atu ya te oe ma lau whanau wa lau whanau se yo ar tupulanga wha a le ala wa ulu fale mai le no fola ina le wa foia wa tofo ma wa ulu fale whamaniang ai punga mai fo te malo fa au ngale ai no akana ea nga va ai a fo ile abio ma le ofu matango fie tala masani nga ona na da mafu ai le na mafu ai o no lava pe Iosua o la solo le yame uma amen hala makua mo le leia akana ilona fale ie ala ia i lalo le tamau ai nga na fato ma fasa mai o e sange ia de esea mai o tono o Yeriko ale o ngala o Iosua ma le autau o ai sinta mai nuua e wa ke Iosua i le tuli mai ai saulo Iosua ma ngofo ma fofo le ke leo Yeriko le ai ma se mea tau nga mātou whaonga ina. Nā o le ala langa ia Iova, sau Iova tau. Solo ia i lalo au pā, ia le pā nga makau kia le pā. O ai singa mai ai. Amen. A le tuli mai ai mātou. Whawhitai le nganga o le ali. Musuia le tai. Amen. Sue. Sa ili po ai le fa po ngai ili fo ai seia o le mai ai seia se ki ua nei solo le ngo le foto auto fole mai i to tonu o le no fola ina se i makua se ile hallelujah amen ai mau fo mawale ai ngo akana akana mangao mala lasi male fa longo ile tai amen ale la wa fa ina ile ai le la wo o mai amen alo fai
la kulole masilo matua e leilo ala e Anania o isa faira wa maliu ya Anania wale o toe lo fatu no alona le ngol siona ainga wa esele lo fala ye al watu lo wa fiula ya sa faira fa talitani la ama alili fo ali pukoko ai mai se foi pose i pukofe ale nei e fa tali wa foi wa turi si toia ina o Anania sawia le la kango ka penga ku ka amen le la kango ka penga ku ka koko markale se fa pop ai sawia ave ku pe o to la foi na ma pe telu po le hali te me ta weli ta pa no halu tel ton wa le noa le afa fai pawal na amen so le tau inu stai pu coffee all star big breakfast hallelujah wa fi wala no fo ya sa fairo o le agua ma lili po ale le pu koko ale to le to ya ina ngai ai fo wa watu le oke fo ya lele al watu ne fo fola se tu lo wa chamo tu lo lunga lo matua tala masani alu lo dia o la na no watu wa sa faira ole le winga lo na moa she is beautiful ole la le lei male bata go fi ke ulo fo ilea mai le la le lei o le tina o le ainga amen pol tina o le fale amen fa mai le wa fa longo Anania o le la wa umala fa mai le wa mabai atu ona i tu aso peton wa faila se umi o le i tu aso e tonu Aleluia. E tu sa o le afiafi. O le tuaso mua le iwa le tae ao, tuaso e lua pe Aleluia. O le i tuaso la e tonu. Ta mei lewa, ma fiu lan lo ma tu e whaatai. I le ulu fone mai aila na vai le iloa e ia le mea ua whaia. Ua whai mai a pe telu ia te ia. Pai mai a te au pena o lua whātau watu. E le whanua i a lava mea. Ua whai mai ia i oe o le lava. I tu waso e ono ia. O le i tu waso e tolu o le tā le iba. O le i tu waso e ono o le tā le sulurua. O le i tu waso le iba o le tā le tolu i le fiafi. Saulia. O lona winga la, e te mai tau mai. O lona winga na usu to ina li tae a. Le anga o le itu waso e tonu, o le tale o le iwa li taimile nei. Le ala sao la, leu wha vivela, leu kumo le koko, paile la popo, tuli lole sto ina. E avele tupe. Le la ua tale iwa, la ua tatala le fore kofi. Amen. Ale nei aile isau. Kulole mat to wanuia atou no te mau atu ai o fai matu tala ia mamatu i foilu ai wo te ila Anania o tala masa aleluia o le vaenga e tolu e tau tali ai le taua ma le mafuanga o le bambe o na maua le fofore ngase mua se i maua tawhia ai le whapongai o le mai o le ngase lua inga nge iso solo le kako mai por tanto ngase nge i whaingi a o le ngase o nga whainga tāle o nga seile ai whawhetai le leile vawe sei o le vawe sei o le la au mauna ia auange iso solo le kako ngase amen tolu awai ne koe tupu ale ngei mai amen pasa awangi koe kupu. O le mafuanga lea, o le ngā babe inga fufore ngase. Inga ia awangi koe e seilo ma lea. O ngā make lo leo ngase. Ua le koe kupu ngase.
E ke mau al fai upo e malu, mal fai upo e iba. Ona fai atu le o petelu, fai upo e malu, ua fai atu petelu ia te ia. Fai mai a tau, peno ulua fata watu e ale fanua ia lava mea. Ua fai mai ia, i oi, o le lava. Ma le vave i o le tali a sa fai roa. Ele i uma manifestiri e punga a sa fai roa. I oi, nga, o le alma fofo oi, fa peo le. Ma mai no le fai upo e iba. Ona fai atu le o petelu i ati. Se ale mea, ua ulua loto ngatasi ai, e tofo i le nganga pa ia o le atua. Le ala tātou te. Amen. E tofo ai le nganga pa ia. Ya kukene mawhai o mawhao soso. E le mawhai foi e le atua o na whao soso o e ma. Le i e tofo. O santani, na ke whao soso. Nganu e mua la na sa kangi le sa whai i le ai. O le whao soso. Le fa mai a petelu. Le ame watu uina ai. E santani i lua loto le pepelo, te le pepelo le tangata e pepelo i le ngang pai. Lona lua, wa e pepelo, wa lua pepelo i le atua. Tolu, wa lua tofo. Amen. I le a. Wa lua tofo i le nganga o le atua. Mea tonu ala lea, le nga mafua i o nga bande nga maua le fofo le foma o le tātou ngase. Ina ia aua ne i toe tupu ne ngase. E le pelongia i tātou le atua, ai me se fo i le nganga pai. Au te whawhetai, ia pe telu o i o le foma, o i o le foma. Sa whao ngai le nganga pai ia pe telu. E whai mafofo o le afo, o le ngase. Ina ia maua le whapongai o le ngase. Awane i solo a pe pipisi le ngase. A toi tupu mai le ngase. A ua maua le fo. Nga maua loa le tui po le whala au le COVID. Amen. Fia lo leo fo mai. Fia fo i tangata uma. Aisea. E toi tupu mai le COVID. O le a ua maua le fofo. Ua maua le tui. Ua maua le whala au. E kon fiki aile. Tonga fiti aile ma. Le ngase. Aisea. Ale ua maua le fofo. O le ua maua le kiua. A to e topo mai se mea whapea. I to tono le maftanga. O le kiua le mafu anga le anga kiua lo. Ave fantasi lo la ua. Amen. O le kiua la le tantou mai. Amen. O le au mai. O le ua kiua le lama. Ele to e tupu mai la sea. Ele to e tupu mai se anania ma se sa whaiwa. Aia. Ai wha au le panapa. Le ua taofi i. Na taofi ai fo i ma le toe wha i loa o le ingoa wai. O anania ma sa whaiwa. Aisea. Le ua taofi i le ngase. Ua maua le whapongai o le ngase. Ua taofia a o le ngase. A toi tupu mai le ngase. Amen. A ua maua lona fufo. Ea. E fo ia ai le tu ai ngā ngase lea. I to tonu o le ngā luenga o le kalesia. O to tonu fo i o tātou ai. O le tātou malu tai au le whale nganga le nei tai au. Amen. Wa mai fai upule sfulu malitas. Hallelujah. Fai upule sulutas.
O foi le mata tele ile kalesia o malaba. Mai la tau uma e na whaalongo i a mea. Wa maua le mata tele i tangata. Aisea, o lea wa fō ala mea. Amen. Ia pe telu. Ea, e kiua i le ngase. Ta ofi i le ngase. Ina ia awane i toe solo le ngase. O le ata manino fo i lea o i tato. Whame wa tupu le mata. Aisea, ona o le mea wa tupu. E winga ia Anania masa whaiva. Ua mali liu ona ua. Ona ua tu e Satani lea. Le pepelo i o la loto. E pepelo ai ile nganga pa ia. Pepelo ai ile tua. Ma la tofo ai le nganga o le tua. Amen. O sea o nga foi ma se taua. Ma se wha manatu. E ti mata ai la upenga. Wha le nganga. E ti mata ai foi la upenga. Wha le nganga. O mai tūlanga wha pea. Ngase wha pea. Ia tātou manatua. Tātou tele toi mana o mia. E ui lava ina mata ngō fie winga. O ingoa Anania masa whaibra. O le alofa tu noa ma le mata ngō fie. Ai le toi mana o mia. Tōno o tātou ai. Aisea, ona o le tūlanga ua ioe ia Satani. Ua ioe ia Satani. E la te pepelo ile atua. Ma le nganga pa ia. Aleluia. E tātou te mana o mia pānapa. O le winga le ingoa pānapa o le wha mawhanawhana. Mana o mia le ingoa pānapa, le winga o le ingoa pānapa i tono lo ainga mo lo ainga. Tono e mawhitanga. Tono e kalesia, tono whainga malo. Wa mana o mia pānapa i tono tātou ainga mo tātou sio manga. Ai mai se tono o mawhitanga mai kalesia, ai mai se whainga malo. Ona ua tau tār soi fuanga. Ule o tau ngofi. E mana o mia le wha mawhana mai o le nganga pa ia i lo loto mo tātou loto. Awane i toi whatanga le ali o le nei leo langi. Ina ne i maua se no fuanga. Awane i maua se no fuanga o Satani lo loto mo lo loto. Amen. Nei o tā anga salai. Aia tā whaia le ami o tonu ale atua. Te tele nganga pa ia i la upu le nei tai au. Ia vea foi o se mātou malu tai au whale nganga. Whātasi mo lo watu no. Whāwhonga mai le nei tai au. Whāmanuia i se o mātou watu no. Whāmanuia te la tau o mawale awanoa. Mātou te mafuta whātasi ai le nei au nanga tama. Ia au na mawharitua uso matua whāwhini. Anga le leima e whāmanuia tama. Tamanuia i ngā luenga whai. Ni se whao au nanga o au mai lungo le nei au nanga. Lau whao unga mau whāmunianga le mamae tama. Pamangalo lo wātali i le tua. Ma walunga sovi inga na o Yesu. Amene ma. Mene. Ia vi ia le li la fo se ngana. Ia wale tau tamali i lau whaafunga anga sa moa. Ia o na fo i ouso matua whaapine. Ia e matua atu ia te oe. Ole au nanga lava. Aua ni whano i tātou. Ia tātou maua uma leola e whaamau. Nā whio mai ai Yesu Keriso mamaliu. Tānu mia. Toi tū mai. Ma whio atu i le langi. Tā pena lo ainga. Tā pena o tātou tangata. Ia. Pa mai Yesu e alu. Toi sau. E toi fo i mai. Toi sau. Ina ia tātou whailoa i mai ia. Ina ia ave fo i tātou. Ila no fuanga we ia saunia ma tā peneina. Mo i tātou. Amen. Ia mai a tau nei mai le lau mua. Ia o te whape atu manuia fuanga mga luenga. O le nei tai au. Ma le nei aso. Tō wha soi fua samo.